le changement chantent le désenchantement. Les mêmes qui ont montré la route se brisent la boussole et parlent de déroute. Les uns lapident le chauffeur et les autres applaudissent leur pilote. Où est la voiture, où est l'avion? Les mêmes qui ont chanté Alléluia reprennent en cœur le requiem. Les faiseurs de rois sont-ils frappés de regrets? Le Messie est-il devenu Judas ou les dieux sont-ils tombés sur le crâne? Le mauvais élève d'hier joue les donneurs de leçons. Le loup porte le manteau de l'agneau. Le démon dérobe sa robe blanche au Saint-Ange et passe pour immaculé. Le diable vante les délices de l'enfer. Le fossoyeur accuse le croque-mort de vampirisme. La victime perd la mémoire et applaudit son bourreau. La victime pactise avec ses bourreaux et fait une nouvelle victime. L'histoire têtue se répète têtue, le ridicule se perpétue, la morale se prostitue, la vergogne se tue, la dignité est battue, te souviens-tu? Ne fais pas à autrui ce que tu n'avais pas voulu que l'on te fît, mais toi tu le fis et ton masque tomba. Te voilà au fond de la mare, crocodile rapace et cannibale. En face de toi un panier à crabes relents émotifs. Des senteurs fétides inondent et polluent ma contrée. Le gâteau national se désagrège, moisi et pourri. Les camps s'affrontent, se confrontent sur un tatami puéril. Les chiens de chasse se disputent le gibier avec louches et cuillères à café. Les aboiements troublent la petite vie misérable de la peuplade désenchantée, désappointée, prise dans le tourbillon impitoyable des promesses électorales non tenues. Concert de coups, de rixes, de rythmes, de battements. Distraction massive des zélateurs et laudateurs au Parlement. Les gros, les forts, les grogneurs, les furieux, les gangsters, les fêlés, les grands, les fabuleux, les coris, les verts, les patriotes, les changeurs, les émergents, les bons dieux-arts, les gaïmans, les journaleux, les preux, les écrivaillons, les têtes avec ou sans couronne, leurs prédictions et les vœux pieux. La laïcité se décline en œcuménisme forcené et musclé. Le Coran, la Bible et le vaudou se croisent à la table des hautes instances. La République vit à l'ère des tolérances et des différences entretenues par la caisse du souverain. Et la guerre des clans bat son plein. De nouveaux magiciens arrivent avec leur tour dans la besace pour balayer la classe des anciens et les envoyer au bûcher. Les vieux refusent de vieillir. Les jeunes et les femmes veulent aussi se nourrir. Et voilà. L'atmosphère est surchauffée, la tension est vive. Dans nos champs, nos rues, on ne mange que des grives. Les syndicats lèvent le pas, posent le pas sur le trottoir. Les campusards dans le trépas font des pétards et fuient les dortoirs. Les franchises sont violées, universités militarisées. Étudiants brutalisés, psychose généralisée. L'école perd ses lettres de noblesse malgré les promesses. Aucune prouesse pour rendre au prof le fond de caisse. Ça me blesse, me stresse et la presse s'empresse d'amplifier la détresse. Être enseignant ici n'est plus un rêve mais un cauchemar. La craie remplace le pain pourvu que la Vespa démarre. Au marché, plus rien ne marche, les marchands se fâchent, la ménagère cache, son panier ne paye plus à cash. Elle a bien raison car un braquage est vite arrivé et les malfrats peuvent s'en tirer sur barque motorisée. La sécurité ici est un mirage, surtout quand il y a des lestages. Là c'est grave, les coupures font rage dans les ménages. Là c'est grave, faut sortir le peuple de l'engrenage. La guerre des clans, c'est comme la bataille des éléphants. Les guerriers sablent le champagne, alors que de faim crèvent nos enfants. C'est la guerre des clans. C'est la guerre des clans. C'est la guerre des clans.